Merah keren kalau. Oh, Risi ta. Itik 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 itik. Gatel. Sebelah mana sih gatel? Gatel di mana deh? Ini gatel nih. Coba coba nyamuk tuh. Di sini nyamuk tuh. Ini rumah. Ini tak gatel. Iya. Kakinya gatel sayang. Deh ta. Hulu. Nah. Siapa nih? Ayo, semangat tarik itu. Gatel. Kita ayo. Alah.